Dani sivile ba ubufuna ufote ikhaya lakho. Kodwa abantwana bakokwenu abakuvumelanga uba ulifote. Ingaba yintoni le bayifihlayo ngoba ikhaya likhaya kaloku? Yeah, okay, ke nono ndingatsho ndithi mna ndiyaba-understand nobangela why bangalifoti ikhaya. But mna if bendizalwa ndedwa bendizalifota ikhaya lam because ndititsha abantu abaninzi ngamakhaya uba amakhaya likhaya noba lileliphi ihlobo. So bona into ebabethayo endiyicingayo niyakwazi nothukana xa nisilwa esitratweni, more especially abo boosisi. Uthukwe ngekhaya, uthukwe ngento yonke, uyayiqonda. Zizinto endiqonda nabo bayaqonda uba malingafoti ikhaya bade bathi uThixo uzawuyenza indlela into yoba side silakhe ikhaya. So ndiye ndaba-understanda ngoba malingafotwa nam ikhaya. Ngoku ezi mpahla ziduru zinxibayo waye ungalungisa ikhaya ngale mali yazo? Yabona ke into edibene neempahla. Masiyapha kuqala empilweni funeka ufunde uqala ngawe. Xa bedibana nawe abantu esitratweni bangafiki ufana nekhaya lakho. Make sure uba umzimba nomphefumlo wakho wonwabile. Empilweni makubaluleke wena, ezinye izinto zilandela. Andithi ikhaya lam alibalulekanga but impilo yam. Ezinye izinto endizinxibayo zizinto endandizinqwenela ndingekabi nayo i-20 cents or i-2 rand endiyifumanayo ngezi gigi ndimane ndizibhaqa pha. So ndivuyisa nje umphefumlo. Ngenye ixesha ungamangala nezi mpahla kuze abantu bathi sicela uyokunxibisa, kuze omnye andicela uyokuthengela into ethile, kuze omnye athi ndine-brand ndicela uyinxibe. KwaSportscene ndiyakwazi nofowunelwa kuthiwe sineseyile manidani khawubaleke uze apha, uyayibo, into ezinjalo, uyayibo. Yes, imali le ndiyifumanayo ayikabiyo mali engakwazi ukwakha ikhaya. Yimali endinokwenza into yoba ndikwazi ukuphila nabantwana bam bakwazi ulala betyile. Yes. Lena yothanda ngoonoteksi ke ngoku uyibhatale xa ukhwela kubo okanye? Ntoni? Le yakho yothanda ngoonoteksi into? Hayi andibhatali eteksini tu ke shem, ndaqheliswa ngabo ndide ndilibale sendikhwele kwimoto ekufuneke ndibhatele. Ndiyalibala noyokhupha mhlawumbi imali yokhwela ndikhwele emotweni ndive sekuthiwa kusothi umntu oyi-1. Heyi, ke ngoku lena imoto andaziwa, ndiqhele laa nto yongabhatali. Uyayibona into ndilibale nyhani xa ndiyekhwela mna andibi ndizixakekisa ngemali because ndiyasuka eBhayi ndiyokuqabela eMthatha ndingabhatelanga, ndisuke eMonti ndiye eKing, zonke iindawo ndihamba ngamahala, uyayibo. So uba ndiqhelise into embi andifuni uxoka, imbi kakhulu yona, but ke ndiyayithanda. Nasesibhedlele xa kuthiwa ndiye eklinikhi andifoli, ndithetha ngotyhala ndibekwe phaa. Ifemi imnandi ngaloo nto. Nakwiishophu hayi andifoli eshophu ndivele ndiyo. And babukela le video bafuna undifolisa.